Достарым, һеҙ гәзит журналдарға яҙылып өлгөрҙөгөҙмө? Сибай балалары бөгөн бик бәхетле, сөнки уларға Аҡбуҙат үҙе килеп етте. Сибай ҡалаһының балалар модель китапханаһында Аҡбуҙат журналы ҡаланың беренсе мәктәбендә уҡыусы кескәй дуҫтары менән осрашты. Ҡунаҡтарҙы балалар йырҙар йырлап, музыка ҡоралдарында уйнап ҡаршы алдылар. Сарасиктәрендә баҫманың баш мөхәррире Лариса Абдуллина балаларға туған тел, Башҡортостан, Рәсәй тураһында һөйләне. Лариса апай, һеҙ Сибайға ниндәй маҡсат менән килдегеҙ? Біз Сибай балалары бында терелеп киткән бит Аҡбуҙат журналы. Ошо Аҡбуҙат журналы менән таныштырырға, уларның Аҡбуҙат менән дуҫлығы хаҡында һөйләшергә, һәр башҡорт балаһын бәхетле иткән төшөнсәләр хаҡында һөйләшергә тип килдек. Айгөл апай Ғәбитова балаларға күберәк китап уҡырға тәҡдим итте. Үҙенең бала сағында смартфонды Аҡбуҙат журналы алмаштырыуы хаҡында ҡыҙыҡлы хәтирәләре менән уртаҡлашты. Һеҙ ошо сарала нимә эшләнегеҙ? Беҙ йырланыҡ. Мин баянда уйнаным. Һеҙ журналға яҙылып өлгөрҙөгөҙмө? Ҡайтҡас мин әсәгә әйтәм, яҙылһын. Балалар был йәнле аралашыуҙан рух алып, үҙ телен яратырға, шәжәрәһен белергә тигән дәрт менән таралды. Тау-Тау хәбәр өсөн Зөлфиә Яхина, Айзилә Әминева.